Tripura rajyoni jeta khobor matro duita seat, amo to 100% amo jitinai. Tai 48 Koromsora jeta, amo to 2023 ni jeta Bidhan Sabha, omo hawa. Miya Mondol President ni khuktwi kaisa statement khnakha, haikhe ba challenge rwma haikhe kok samani kwlaikha bini abo. Bwskangni salo haikhe ba tei waisa bisi wngna, tei waisa bwskangni bisio je election wngna thangkha hwnkhe 48 Koromsora o birodhi party tongglak haikhe ba kebengnai bodol tongglak hinwi bo kok silchamung, abo bo challenge rwi sama haikhe samani abo twra tongno tongya nini uansukmung le bo hai. Bo jar khe samani ang bo bono challenge janaio tabuk. Tabuk bo jodi sot sahos tongkha khe BJP, ei je village council election, VC election, bigoto 2021, 7 March no oboni je tenure miyad paijak. Tini jodi High Court, Chief Justice ponto Tripura High Court, Justice je PK Sharma bo je verdict rai rokha, je VC election khlaina bagwi Rajya Sarkar no. Kintu Rajya Sarkar tini tuakka khlaiya, Rajya Sarkar patta roya. Karon 587 ta village khana bo jodi ghosona khai rokha hingkai 587 ni bisingo 500 tano Tipra Mothani dokholo phainai obo BJP rok bo saimano, jar phole ang bo challenge janago himmot tongkha hai khanamni bisingno BJP je Manik Sahani netritwe bo khanamno ghosona rodi je village council khaina bagwi. Kaje obo toi mitha proti, karon BJP wngkha ekdom mithabadi, jumlabaji, double engine sorkar, double tabuk dabi khai tongo. O je double engine obo tabuk aste aste bikol engine wngnai tongo tabuk agami dino.